وقعرن نرمي تلفني وسطنا برا فوبالليكر تفو ايت فري فيلكي وسطنا ارو ارون و ابي سكو og hérna er karran hennar mamma og mamma var lítill og þarna hérna er útidyrnar og það er mjög mikið vatnselt hjá okkur að við sagði nú af hverju að við erum ekki heima það var vatnstjók Já. Hjá ykkur. Já. Þá þóttar inn í. Já. Og það fyrir að skipta parkett. Já. Og skipta hurðar. Hurðar og... Skipta inn í réttingu á baðinu. Já. Og líka skipta líka klósett. Já. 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 Okay. Já. Og á við ekki bara horfa aðeins á þetta. Já. Afi, bye bye. Bye bye.